Berdiri dipasang bagaimana Bang Dirin tenda. Tendanya kan. Nirin, Nirin, Irin, Nirin. di rumah kan, di rumahnya kan gak ada orang. Siapa yang ngurusin dirinya ke sono? Iya, Gelar tiker aja, gelar di dalam gelar tiker. Nirin. Ya kalau gitu saya permisi dulu, Nyak. Iya ada, Bang Sip. Ya, mudah-mudahan yang penting Meninggal karena kita kontrakan sama dia. Biasa kita ngobrol-ngobrol ya, Po. Ngobrol Lalu dia tetangga. meninggal kita menjadi seduh. Hah? Seduh. Biar kurang up. Sedih. Itu bisa. Nah, sekarang begini, Bu Eti, ya. Yang lori kayak orang kelelep. Sekarang begini aja. Nyesek banget. Semua di sini warga di sini. Ya enggak, pokoknya di sini kita siap-siap aja umpama masak-masak air dan juga tenda-tenda, bangku-bangku apa, mesti ke tempat ini aja yang nyewain bangku-bangku lu nyari lih. Nyarinya di mana? Susah kan bangku sekarang pada pakai hajatan. Cukup segitu juga. Pakai hajatan. Hajatan dari mana? Iya, bang saya 100 biji lah. Iya kalau dapat. Di mana? Ya di mana orang betul nyarinya? Lu, ayo bagus kalau udah ada kenalan mah. Nah, sekarang begini. Ya. Ini saya kemana sekarang nih? Lu nanti habis cari tenda, bangku, jalan tahu ustad, buat ntar tahlilan. Ustad, Kimung, Ustad Kimung. Ustad. Iya Ustad Kimung. Apa Ustad siapa? Dia yang ngajiin nanti. Iya Ustad banyak. Ustad mana? Ustad Kimung. Tidak. Ustad Kimung apa Ustad mana? Bareng nanti melurah. Datangnya. Ya. Iya. Hah? Malas amat lo. Mendingan lo mati sekalian lagi. Susah banget sih lo. Kita nggak ngomong, salah ngomong, mampet. Apa saya kata iya, nanti saya manggil Ustad Kimung. Dia bareng sama Pak Lurah. Jadi sedih. Ya bodo amat, mau kelenger juga. Kalau gitu saya permisi duluan, Mak. Duluan, tapi udah diurusin belum? Ya, mungkin mayatnya, mungkin bahasa siang-siangan dibawa kemari. Irin, udah. Dia lagi nyebut sana. Oh, di sono. Heeh, di sana di Bogor. Jadi nanti dibawa ke sini. Ya. Ini nggak ada orang dong rumahnya. Ya ntar ke dipasang. Oh, Apaan dipasang? Nirin dipasang. Nah, terus ngajar habis, mayatnya datang nyekek dia dah. Lah Nirin dipasang bagaimana Bang Nirin tenda? Tendanya kan. Nirin. Nirin, Irin, Nirin. di rumah kan, di rumahnya kan nggak ada orang. Siapa yang ngurusin dirinya ke sono? Iya, Gelar tiker aja, gelar di dalam gelar tiker. Nirin. Ya kalau gitu saya permisi dulu, Nyak. Iya ada, Bang Sip. Ya, mudah-mudahan yang penting kita saling berdoa. Untung ada Bang Sip, kalau nggak ada Bang Sip saya kagak tahu udah mati Bang Sip. Lu mau kemana, Li? Lu mau kemana lu? Li, Mau ke rumah Pak Ustad. Hah? Mau ke rumah Pak Ustad, jalan bareng sama Pak Lurah. Lu mau pergi? Ke rumah Pak Ustad. Ya pergi dah, Li, biar lempeng. Pergi dah ya. Ya, Menori, mari pergi dah tuh. Orang begitu marahin Ustad dia, Pak. Iya dah kalau gitu saya juga namanya nanti semua kasih tahu, nunggu banyak belum dikasih tahu. Ya saudara-saudaranya apa? Iya. Ya. Ya udah biasa masak air apa di sini deh, Mak. Kalau bukan ada Pak RT siapa lagi? Yuk. Iya. Makasih, Pak. Udah deh, Mak. Sekarang kita masak air, bagi-bagi di rumah. Amir kita siap-siapin, ntar kalau udah datang, kan udah ada sambutan. Ambulan bawa. Iya, Pak Amirnya. Si Mamat Ben, putihnya di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, waduh. Silakan. Duduk. Ayo, ayo, ayo. Bu. Udah, ya namanya umur mau bilang apa? Udah datang. Belum, lagi nunggu. Ini si Ya, anak-anak deh. Mana sih anak ya? Hah? Anak-anak air. Silakan aja, Bu. Pokoknya ya kita saling berdoa supaya segala amal perbuatan diterima gitu aja yang penting. Saya kagak bisa. Si Mamat udah jam 11.30 kemana tuh belikan putih sih, Pak Teh? Si Mamat tadi belinya di mana? Si Mamat mana, Li? Kita nanyain dia nanya lagi. Iya makanya nih, aduh, ntar kalau Maya datang kemana? Bukan dia nih suruh ke belikan putih. Lo minta maaf, lo minta apa? Belum minta dimaafin. Saya banyak dosa, saya suka ngelaut. Nggak nemuin si Mamat. Mamat pergi kan disuruh. Don pulang, belum ntar ke dibawa dari rumah sakit. Ya makanya ditanyain kedua pulang. Mampus, tuh anak kali kemana tuh disuruh-suruhnya? Kontrakan bulan ini belum dibayar. Iya. Wah, lu. Putus jantung orang. Kenapa nih? Kan putih. Jadi kita harus, Mat. 6 meter. Berapa meter? 6. Hah? 6. 6. Iya, barusan saya bilang 6. Lu apa baik ngobjek mulus lu. Berapa meter? 6 meter. Lu, gua kata udah ya bodoh dirawatin lu. Bodoh kenapa sih? Pak Amil orangnya gede 3 kali lu. Masa 6 meter apa yang dibungkus? Ya pokoknya bungkus ikat. Melus-melus sedikit biarin deh, paksa-paksain aja. Melus-melus sedikit kakinya. Emang dia nangka. Lu gua kata bener-bener pikiran lu kagak jadi manusia lu bagaimana udah. Jangan ribut kan nanti yang mati jadi Lu bukan banyak. ribut. Bapak Amir masuk 6 meter cukup dari mana kain putih 6 meter? Lu nanti Lo juga tahu, cuma disuruh. Apa-apa juga itu. Kakinya bisa nyeplok, Otak Mat. pakai mat otak. Lah itu siapa puter-muter di pasar nyari kain putih. Beliannya mana? Beliannya. Nih, atau jangan si Mamat diperintah siapa ke Pak. Anak tolol begini disuruh. Beliannya. Nih, susun naik ojek. Lagi. Pakai segala naik ojek kaki lu kemana? Emang ini orang hajatan gua bener-bener Supaya cepet Bang Mali. Udah nyanyi tambah lagi mati lagi. Mati kalian lu mati lu. Enak aja nyumpain anak orang. Enak aja nyumpain itu orang. Anak lu nih kagak bener nih. Lu nih gurunya. Bukan pada bacaan, pada ribut. Habisnya anak orang yang ikut. Awan emang anak begitu diperintah. Iya. Lagi bahas ini sekolah otak lu tadi mana? Anak orang Le, sih. le. Kesel gua jadi. Le, male. Tuh. Jadi manusia amal banyakin, jangan curang aja lu. Orang udah capek-capek, gak keterima lagi. Udah dong, Bang, Sipan kasihan dia juga capek. Tuh, suara tangisannya dua macam, nangisin orang mati, nangisin nomelin, dua macam suaranya. Udah tahu ini. Udah nyala. Diem sayang. Diem. Udah. Udah. Muter-muter. Udah. Untung ketemu. Buat beli air 6 meter. Rajin sayang. Udah apaan sih? Masih. Ada apa? Apaan nih? Male. Emang bapak lu maling. Apaan nih? Masih. Jangan dong, Masih. Ayo, udah kain putih lu akalin, hah? Apa di sawat lu mau tipu? Keluarnya tuh. Apaan ini? Nyopet di mana kek lu? Banyak buat boleh lu, Mas. Tangan lu pinter juga, Mas. Banyak akal ini bocah. Aja. Belaga pakai peci lu. Lagian lu mau aja sama duit orang mati gak baik. Orang emaknya yang nyuruh. Enak aja lu. Tenang, Jangan dong, jangan dong, jangan Mat, nakal tenang, dong. Mat. Udah duduk di sana aja, udah sini duduk sini nih. Enggak, Tenang, tenang, tenang. orang mau duduk di Maaf, Pak, sini. Pak, maaf ya, Bu ya. Maaf, Ya. tenang. Sebelumnya saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sambil kita menunggukan Bapak Amir ya, dibawa pulang dari rumah sakit Iya, iya. yang sudah meninggal. Ya baik, mari kita sama-sama kita dengarkan patah dua patah dari Ustadz kita. Oh, silakan Pak Ustaz, silakan. Waktu dan tempat. Silakan Pak Ustaz. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Bapak-bapak, Kalau ibu, dia assalamualaikum saudara-saudara, biasa kita sambut kita Bismillahirrahmanirrahim. Udah. pada hari ini kita berkumpul, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. yaitu turut berduka.